Yo, what's up bro? Kembali lagi di channel gue di Sofyan Mardiansa. Oke, teman-teman, nah, di sini aku akan ngebug ya teman-teman. Ngebug di mid dog. Oke. Oke. Sambil peta. Oh, peta gitar di sana teman-teman. Oke. Wih, jaring gue 200 400 parah ini. Oke, kita ambil peta dulu. Ambil peta dulu teman-teman. Ntar aja dulu. Gue mau kasih perbaiki dulu jaringan gue teman-teman. Kita cari tempat persembunyian. Ini masih nge-lag ini. Masih nge-lag itu. Oke, di sini gue kasih mode pesawat teman-teman. Oke, di sini gue udah kasih mode pesawat. Oke, kita kunci. Di sini udah. Oke, kita di sini lagi kasih mode pesawat lagi teman-teman. Supaya jarang gue baik. Oke. Oke. Udah baik teman. Oke, kita lanjut ke tempat teman-teman. Oke. Sini ada mobil teman-teman, kita naik mobil aja. Itu dia. Anjay, jangan gue patah-patah. Mana kau? Oke, kita udah membunuhnya. Tunggu. Kita tadi ke tempatnya dulu. Oke, ini kita metik dulu. Oke, ini loncat. Kita lagi. Ini ya. Kita di sini relock ya teman-teman. Kita relock. Oke.
dan cepat-cepat masuk ke Free Fire. Oke. Baiklah, silakan nikmati acaranya. Sampai nanti. Yan. Tulis di sini. Apa namanya? Udah aku tahu ki. Oh, Udah aku tahu kita menganunan. namanya. Oke. Dia sudah menolak Kita reload. dia berputaran mesin kesepian. Dia menunjukkan cermin pada kanan sih. Apakah dia bersama Sini kita reload semua, nggak ada musuh bro. Bro coy guys, aduh kusut mau bilang apa. Kita nggak supaya nggak ada musuh di sini. Kita menyambung ulang. Semoga nggak ada musuh di sini guys. Oh di sini udah jadi guys. Oke. terserah kau ingin berpikir apa sekarang? Di sini kok lama amat ya. Tidak akan pernah tahu apa alasanku sudah menembak dia. Aku juga tidak ingin beritahu dia. Karena aku di sini bukan untuk Oh di sini udah jadi teman-teman. Oke. Sini udah jadi. Maafkan aku, Arju. Aku selalu salah paham denganmu. Sini udah jadi ya. Dan caranya keluar itu kita lewat di sini aja. Kita keluar. Oh kan berhasil kan? Udah berhasil teman. Oke. Kita ngebuff lagi yang satunya ini, yang besar ini. Oke. Oke, semoga nggak ada musuh teman. Kita reload lagi. Oke, kita masuk lagi ke Free Fire. Dan kita masuk lagi di Free Fire. Oke. Kita masuk. Pas-pasnya juga akan jadi. Oke. Sini kita menyambungkan ulang. Oh, udah. Oke. Di sini kita akan ngebuff lagi. Sini emang agak lama di sini ya. Tapi tuh berhasil. Mau apa lagi? Tapi udah sonat sekali. Kita lari dan keluar. Oke, berhasil. Oke, sini kita berhasil. Oke, buffnya berhasil teman. Jangan lupa subscribe, like, dan share ke teman-teman kalian supaya nggak ketinggalan video gue guys. Oke. Jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis. Oke. Ya. Oke. Terus kita dapat sekali dua. Oke. Udah diambil semua ini. Oh sini bener. Aduh, tampil medkit dulu aja dah. Tampil medkit yang oke, ada peluru AR. Oh campur ya, tapi gue nggak punya senjata. Kita di sini nggak punya senjata, ada dekat teman-teman. Waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!
aku. Mati aku anjay. Oke. Yeah!